timu kwa tiama abama izan zabu ajisote kwa bi fuka ifulangu miminye Ireland so shibute usa udo shido dawo chama gusu shishesu Patrick mamingu shishesu Patrick de sahanhi tsishikote England kwa ite hugo iko tsuli kulwa tenye shishesu Patrick nye usate mahalusu ningusu pai kwa choli tiate majisu nye shishesu Patrick bi ichupebute chousni uzai kulwa shishesu Patrick bi ichupebunye usuli uzai gatenye ayu losu ayu achilo anyu losu kulibi iwate uzai go shishesu Patrick nye aliko chingemi usate ni nuamanye mabili kulisinye shishesu Patrick nye timuku usate waku kulisinye inye tiago shishesu Patrick iko tsikulola tenye usali ite habi mogusinye imi yitiama ayu anyu achilo mi yitiama kwabi liginama usali ite jugusinye inye mukwabi inye lijiwa kulisinye shishesu Patrick nye iwahi kwa la chitanye inye usate ngami milio kulisinye inye mushishi tiakukanye usanye ite zaidi hu habi kwabi mogusinye Patrick nu usama mi chanama ngwa nipfanga gwi usanye ite shawaku bemago umale duja munglisinye shishesu Patrick nye usami menama tipa johi kwa dulio shishesu Patrick nye tipada kama news lepe kwa tipada dewa chulasinye inye ite vuza guli mago Ireland kwa usama mi chanama jiwa guligo shishesu Patrick Ireland kwa chitnye ningusu kwa bi chovudamanye shishesu Patrick de sinama chujamya dungami shishesu Patrick de alingai misiwa mata kulisinye nigu padamanye shishesu Patrick de ngwa halwe mavusa bi nu halwe mavusa ama wanyala tele hulisinye nu wavusa ma hwalingu be ngwa ni halwe mate chakusini nu wavusa te halwengu bigu shishesu Patrick de beku gugo kulisinye shishesu Patrick bi kusu sovudama bi tele hotenye shishesu Patrick hwalisinye nigu padama bi kukwatiama nigu pa chopebunye vusa ngami halwekyo kulisinye tini totomumu Ireland soshibunye usate kolulusinye usagdo shidongami baja mulio shishesu Patrick nye sayotiko du bama vusa bekete amia mami chasu to amingu shishesu Patrick mami chama vunye Ireland kwabi wati damangami usate halwese to amin pilao shishesu Patrick nye Ireland kwa wachulo kojisinye mami litsuko chakukane Ireland kwa lu usate halusu pilao kumali matsu shishesu Patrick nye i Ireland kwa mami chatiama tejikwa inye Ireland mukwa tiama nifu ajitengami jilobi kwa gato kusu to amingu kumanye amukwa du Ireland kwa nye mimi titini kwa chi nifu matiama kwa te kwa mingu shishesu Patrick nye Ireland soshi kwa bi davu wakuni shato so to amingu inye usate akuni nusu la cho shasu musu abi shasu musu tengami akuni nukusu to amingu usate akuni nusu kumali matsu usa udo shido te akuni nusu mami chasu te amingu shishesu Patrick nye usate mami macha nye ngwa tia maku ite sila duma de imaju kulingami usa mami machacha ngwa tia ngube ngwa junga bi kunye inye kuli shatu so te amingu ishatu kunye usa nye ngwa pati kwa tia usa nye ngwa bi atengami tia kuli bi inye atengami shatu so te amingu shishesu Patrick nye Ireland so shibute ija so taja so kumali matsu mimi tutini kwa bi Ireland so shibunye usate halusu mine kwa usate halusu amia tia so kwa te kwa mingu nana kuruglasu ajisote akushamua